komunidat, hunando bo konfiansa. Di tur un poko. Ey Shonan, bon nochi. Un felis anochi na un y tur cu ta sigui pagina Entrevista cu y tambe pagina di Tur Un Poco. Bon aña un bes mas. Esaki ta apenas di dos programa di aña. Normalmente den djesun januari sigui nos tin un par ta bay caba, pero e aña aki si cosnan a sali otro, of cosnan a ranca sali otro. Esaki ta di dos programa pa 2026. Contento cu nos ta hunto cu boso un bes mas den bo cas aki na Hulanda. Si mi ta bek na Hulanda despues di un dushi vakantie. Nos tabata un rato asina aki pa cambio di aña na Dubai, Abu Dhabi. Masha masha great mes, dushi, pero awor aki nos ta bek akinan na Hulanda. Bo no ta mira mi ainda, so mi ta compartiendo e programa. Manera semper mi ta compartiendo e programa via WhatsApp, mi ta bezig den mi telefon, ta pasa e programa pa nos gruponan di WhatsApp ku nos tin. Ora bon, nos tin e WhatsApp channel di mas grandi bou di Yunan di Kòrsou rònt mundu. Nos ta manehá e WhatsApp channel di dura un poko, 17278 hende pa awe. Ke men di nos por grita i bisa algu p'esei. I meskos tambe e sinku diferente kanalnan ku nos tin riba WhatsApp tambe. Sinku ne? Wak si nan pone mas ora mi tabata fo'i. Sí, sinku diferente kanalnan, di kual kuater ta yen p'esei mester labi di sinku. Pues mi ta kompartí e programa un rato asina aki den e diferente kanalnan aki, meskos tambe otro gruponan di WhatsApp, por ehèmpel di nos amigu Nelson Pierre, ku tambe tin su grupo di WhatsApp, kaminda tin diálogo tur dia, tin kòmbersashonnan polítiko, periodistanan, hendenan, laga nos bisa ku por bisa algu den komunidat, eks dosentenan, penshonadonan, hopi hende den e grupo di WhatsApp. Un grupo hopi great, bon na nivel. E tin dos, un di nan di Akademia Generashon Nobo i tambe un di nan di Filosofia. Tambe nos ta yud'é manehá nan dos. Pues mi ta kompartiendo e programa aki den e gruponan ei, asina ku di tal forma di tal forma ku nos hendenan por subi i wak e programa. Awe nos ta kuminsá kòmbersá primeramente ku Minister Kimberly Leontay, Minister di BPD. Primer biaha ke ta saka nos akinan den programa. Mi por kita e kos aki nobo pasobra mi a kaba asina aki. Sí, nos ta kuminsá ku Kimberly Leontay ku ta Minister di BPD. Anto despues mi ta pendiente pa mi kòmbersá ku e kabayero na Hulanda ei kasi tantu estrago relashoná ku gevolmachtigde minister tambe keda di subi awe. Mi ta spera ku subi awe, Jordan Pieter. Anto na mi bisa e ficha awor aki pasobra e ta skuchando, en kere ku ta lechi dushi tin pasobra mi tin hopi pregunta ku mi tin ku bai hasiele kaminda ku e tin ku mi splika mi un par di kos di nan ku nan. So awor aki bo sali mustra dede riba e gef men leuk en aardig. Mi tambe ta kere ku e kos of mi sa di e kosnan aki di hopi aña pero tin kosnan ku tin ku bin splika awor aki tambe serka nos aki na awe. Ke men di dos invitado awe riba djadumingu. Primeramente nos ta kombersa ku Minister Kimberly Liuwentai. Mi ke ta kombersa konsientemente ku un minister nobo pa abri aña. Normal semper nos ta abri aña manera nos hasi dia dos di januari ku Steven Walroud. Esei ta standaard, esei yu no por kite mas. Ta nos prome invitado for 2019 ku nos a start. Despues normalmente esei bai nos tin Charles. E aña ki mi di mi ta bai kambia kos. Mi ta lego bai Charles un ratu, mi ta bai ku otro hende, mi keda bin ku aliento nobo, mi a buska meneer Middelhof, e no a kontestá mi WhatsApp. Na nan a un hende a bèl mi pa bai di dje, nan a bis'é wak e WhatsApp, el a wak e si el a ñe, pero e no kontestá tòg. Meneer Middelhof, bo tin un WhatsApp di kontestá ainda ei pa nos traha un afsprak, so mi ke tende riba ekonomia di Kòrsou, kiko ta e perspektivanan pa 2026, pasobra nos por kuminsá ku Wak ta kos nos bes ban wak e perspektivanan promé den e aña nobo. To den e kaso aki mi ke wak e perspektivanan ku minister di BPD, e ta nobo den politika, e ta resientemente riba e kartera aki, ami konsientemente a duna nan un espasio pa nan sinta, konosé nan ministerio, enton despues nos ta kuminsá kombersá ku nan pa wak kita kiko. Di mes mi tin preguntanan ku mi ta bes señora Liuwentai tambe, anto mi ta bis'é paso Segun mi ta un ministerio ku hopi aña nos ta tende mesun kosnan den dje, tur minister ku sinta tin ku, mi bisa tin ku handle mesun kosnan den e ministerio aki. Poko bia mi a mira direkshon, mi a mira adelanto den e ministerio aki den e binti hopi añanan ku mi ta den komunikashon aki. Anto mi ke mira awor aki kiko nos ta bin haña otro, kiko nos ta bin hasi konkretamente pa loke ta trata ministerio di BPD. Un ministerio hopi importante, pero den negosiashonnan E ta esun ku ta ultimo ku ta riba mesa òf ta esun ku ta pa kompensá e partido ménos kontentu? Awor ta tin mester hasi esei. Pero esei ta BPD su realidat polítiko. Minister donde ku mi kaba shonan, laga mi pasa pa nos kombersá ku Minister Kimberly Lewentai. Señora felis dia, kon ta ku bo? Felis meinta, bon dia boso an kaso felis anochi, bendishon, felis aña na tur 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 bo televidentenan ku ta wak, esnan ku ta skucha bo tambe. Un aña kargá ku dicha, prosperidat, amor i abundansia, iluminashon di Dios pa e aña binti 26 aki sigur sigur. Danki, señor. Juist, i nami ke bo tene. Minister tin su kamera den man tene, ke men si bo san sinti tambaleon tike we, tene Tene kuenta kuenta ku ku ta si mi man. su man mes ta, anto bo sa, ma keda straño, pasobra mi bisti esaki públikamente, den e minister nobonan, mi ta gosa inmensamente kon abo i Shariati su social media ta kanando. Hende mira bosan ta kere ku bosan ta masha profeshonal den social media, mi sa ku ta un team ta traha por tras ei. Un team, ta un team, Sí, sí, ta un sí, team. sí. Nos no ta kita Mi mes mérito, e team, nos tin ami anto, na mi papia pa mi, mi tin un team ku ta hasi e parti aki pa mi, kòrda mi, kòrda saka potrèt, kòrda kiko, kòrda kiko, ke men ta henter un team tin ku ta No, e ta bon. zòrg pa e parti Bo aki. team ta bon. Ami ta Danki, gusta danki, mi ta rekonosé apresiá. kamindanan ku mester rekonosé. Bo team ta bon, nan ta hasiendo un bon trabou, nan ta bendo. Bo voordeel ta, dispensa, ku e loke nan ta bende ta produkto ku bo ta hasi, pasobra tin otro mandatarianan ku nan ta bende nan di tal forma riba social media, nan no ta hende ei den realidat. No, esei ta e parti di ta un politico, no? Bo mester ta autentico, bo mester ta autentico, bo mester ta real, natural, bo tin algun standaard di comunidad cu bo tin cu cumpli cune, pero bo ta keda e mesun hende si. Anto pa mi esei ta hopi importante pa e hende keda reconoce e mesun Kimberly prome, e Kimberly durante, anto e Kimberly despues di e periodo politico. Pasobra pa bo esei ta hasi bo e hende cu bo ta, ta autentico, ta bo mes. Sí. Nos por wak bek nos kuminsá den BPD, ken Kimberly tabata promé ku el a bira minister? Bon, promé ku Kimberly a bira minister, Kimberly tabata ta un profeshonal semper bai riba tereno di rekurso humano. Mi tabata duna les tambe na e nivel mas haltu di edukashon na Kòrsou, ku ta na e universidatnan, tantu na UOC komo ICUC mi tabata dosente. Na UOC mi tabata duna mas tantu les. Mi tabata duna lesnan riba e tereno di onderzoeksvaardigheden, research, di mes e parti di HR, tur e diferente vaknan ku ta regardá HR tambe mi a duna. Tabata duna business management tambe. En fin, ke men semper bai mi a yuda kontribuí ku formashon den nos komunidat. Anto vooral e parti di komunikashon, e parti di atendé ku hende semper bai tabata un pashon di mi. Mi no a pensa nunka ku lo mi bai pak uit den politik, pero Dios tin su kamindanan, mundu tin su manera ke ta drai, anto mi ta kere mi a bin bolant den e kartera ku eigenlijk ta lokual ku mi ta sinti mi yamá p'e, ku ta e kartera kaminda ku bo tin ku pone e hende sentral, balorá e hende natural pa e por duna bo e benefisionan ku bo ta verwagt di dje. Sí. Ok, no, esei ta interesante pa tende pida aki. I mi ta kere ku bo ta laga no mira tambe e dinamismo i e profesionalismo ku tin mester pa e kartera aki. O mam bisa den introdukshon awor, te kartera ku normalmente na mesa partidonan ta want'é sea komo ultimo òf ora ku nan no ta di akuerdo ku otro, nan ta bisa oke bo mi ta na bo esei anto di bo ta haña BPD tambe pa mi tuma. Por ehèmpel, nan ke Minpres i Financiën, BPD tin ku bai gepaard huntu ku SOW por ehèmpel òf VZP, pa yora ei para esun otro keda rustig. Tòg bo ta manehá na kartera tòg ku un dinamismo, kon bini? Bon, mi ta kòrda awor ki e lokual ku bo ta bisa señor Javier, mi ta kòrda da e dia ku mi a huramentá tabata tin un periodista tambe ku a hasi mi pregunta ku ta e kartera eigenlijk ku niun hende no ke, anto mi a puntr'é ta unda el a saka e informashon ei, waar staat het nou geschreven? Pa ami BPD ta un kartera eigenlijk si bo wak e bon e por a wòrdu bagatelisá den pasado, pero ta e wesilomba di gobièrnu. Dikon? Pasobra ta e kartera ku ta enkargá su mes ku tur ámtenar. Gobièrnu su meta prinsipal ta pa ofresé servisio públiko, vooral na e pais ke den kual ku nos ta funshoná. Anto e sirbidó públiko mester wòrdu bon atendé. Esei ta simpel lei di rekurso humano: pa un empleado duna bo lokual ku bo ke, e mester sintié balorá, apresiá i bon, nan nos bisa bon stimá, laga nos pone un poko mas informal, den su funshon. Anto den e kuadro aki no tin un miyon hende ku ta e hende ku tin e HR achtergrond ku ta komprondé e siklo di rekurso humano pa atendé ku e kartera aki. Empleado públiconan durante hopi añanan a wòrdu pone un banda, a bin hasta e Dikon, señora? nòmber. Dikon bo ta kere? Pasobra Bo sa? empleado públiconan pa e polítiko score no, e tene di mas importante ku tin. Korekto. Anto a bini hasta e palabra ambtenarencultuur, ku lokual ku ami no ta di akuerdo ku e palabra at all, pasobra ta yega un kaminda ku nos ta gaat ervan uit òf nos ta nos ta nos ta nos ta ya laat nos bisa nos ta gaat ervan uit eigenlijk ora ku un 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 ora bo tin un empleado públiko outomátikamente e tin ku duna bo e servisio pasobra ta mi sèn ta mi sèn di belasting ta paga bo. Esei ta e kos ku bo ta tende konstant den pueblo. Si ta mi sèn ta paga bosnan. Si inderdat Bo sèn ta wòrdu invertí den e ámtenar, pero e ámtenar tambe ta un profeshonal ku a studia, ku tambe tin su derechinan pa e por logra yega na su kosnan. Mesun kos ku abo ta bin buska bo derechi, e tambe tin esun di dje. Ke men e no ta pakiko mester tin e, laga nos bisa, e separashon entre si e empleado públiko anto p'esnan ku ta traha den sektor privá. Entonces den e kuadro aki nos ta bezig pa bini ku Manehonan stratégiko ku ta duna e empleado públiko su balor den komunidat i su rèspèt pa nan por hasi e trabou manera mester ta. Poko hende sa, señor Gravier, ku pa bo ta un empleado públiko bo ta wòrdu huramentá. Ta un kos masha masha bunita mes pasobra ta nar era en geweten bo tin ku ehersé bo trabou. Anto, nos no ta balorá e parti ei òf hendenan no sa kiko tur tin na dje. Awor mi ta bisa ku den e grupo di empleado públiko no tin algun situashonnan di atenshon, pero esei ta konta den tur tur área, ta konta den sektor privá tambe. Anto eseinan nos tin ku pak an di forma individual, pero en grandes rasgos e empleado públiko òf e sektor di publike zaken di empleado públiko ta funshoná manera debe ser. Bo sa, segun bo ta splika kinan a bai den mi mail un ratu, anto bo a bai buska den pasado un ratu asina ki komunikadonan ku posiblemente por a bini di parti di parlamento òf wat dan ook di BPD. Mi tin ku bisa bo ku ta e ministerio ku ménos komunikado ku prensa ta haña si mi wak den e ratu liye asina aki. Mi por bai bek te na 2012 un ratu bien ariba, ta dos parlamentario su komunikado mi ta mi ta haña ku ta su preguntanan anto ku ta Juniel Carolina na 2022 i 2017 anto ku di Edward Bram. Magina bo, normalmente den presupuesto bo ta haña di tur hende, pero riba e ministerio aki ta dos hende so haña di dje den e buskamentu liye aki. Bon, durante tratamentu dje kaso den tratamentu di e e begroting na final di aña binti binti sinku ei, m'a haña basta pregunta si e biaha aki ke men mi ta kere e manera ku mi ta bini dilanti, ku kada ratu mi ta informá, e manera ku mi ta, mi mes ta hopi betrokken, mi ta bai bisa bo asta señor Gravier, Den un di mi dienstennan tabata tin un kaminda ku mi a hasta woon bij un werkoverleg kaminda ku mi mes a presidí e werkoverleg. Mi mi ta bai dje diep ei den mi ministerio. Mi por lag'i kòrda tur hende su nòmber pasobra esei si ta ontschiet mi un ratu, pero mi ta drenta te mi ta bai den werkoverleg di afdelingnan. Ke men no werkoverleg op directieniveau, mi ta drenta bai te den e afdeling ei dje betrokken ei ami Kimberly ta ku mi ministerio pasobra mi ta sinti mi tantu komo parti di e e grupo ei pasobra e koki ta mi kuki e kos aki ta ke men nos tin ku hasi e kos aki huntu anto e betrokkenheid ku nan ta sinti di e minister tambe ta duna nan e e trankilidat ku nan por yega serka mi ku kalke pregunta ku nan tin i e toegewijd ku nan ta. Mi tin ku broma bo tambe, laatst tu nos tabata tin e academy pa train the trainers, kaminda ku nos a train basta un grupo di ambtenaar den gobierno pa nan mes por bai sigui pasa nan konosementu den diferente ministerio natural, pa pasa nan konosementu over pa e e e otro ambtenaarnan ku ta nobo òf ambtenaarnan ku ke tin un uitbreiding di konosementu. Ke men pa bo stimulá e ambtenaar pa e mes por yuda su próhimo. Ke men ta kosnan ku den pasado no tabata asina, anto ami tin e honor di bisa ku asina nos ta bai funshoná awor, pasobra nos ku nos mes tin ku karga nos mes. Bo Awor, ora bo menshoná esaki nan ta pone mi kòrda mesora, òf nan puntra bo asina aki promé. Kon bo por konsiderá bo a yega haña e ministerio? Si bo tin ku duna den dos minüt, oke, asina ki m'a e ministerio, kon lo bo konsiderá bo a yega hañ'el? Bon, natural, E lastu 9 lunanan tabata e ministerio tabata wòrdu waargenomen dor di mi kolega, kolega Charlton di Justitie. Natural e tin dos kartera ku ta hopi grandi. Justitie ta un kartera ku ta hopi ingrijpend, pa mi usa un palabra hulandes un ratu even. Te men el a hasi su máksimo pa pone e e ministerio pa sigui draai e ministerio. Locual cu m'a bin topa den lachi literalmente ta stukennan for di 2016 cu ta wantá, gratificatienan cu no a wordo uitbetaald di hendenan cu mester a baha cu pensioen, rechtspositienan cu no a wordo di regel. Masha masha hopi stukennan mes di hendenan cu mi por magina mi cu tin un par hasta Papa Dios ya a tuma den su reino caba. Anto pa mi tabata ta un schok eigenlijk pa mi por mira pasobra kon ku bai bin mi por komprondé e ora ei segun mi algun uitlating ku bo ta tende sí, pero hendenan no ta motivá, hendenan no ta traha. Mi por komprondé. Bo ta maginá bo si bo tin un stuk, bo tin un gratificatie, bo tin un rechtspositie ku tin ku wòrdu di regel pa bo for di 2016, ondertussen waren we dan 9 jaar later, anto ainda bo no a tende nada. Kon bo ta verwacht ku e hende aki ta lanta ku mesun smaak i ánimo, huramentá manera e ta ei pa bai duna bo e servisio ku bo ta verwacht? Dat mag je niet verwachten, dat kan je niet verwachten. Anatomia di hende no ta funshoná asina. Anto atrobe, ami ta wak e kos, si bo tin derechi riba dje, bo tin ku hañ'é. Si ta algu ku mi ta bisa, wacht even, het moet juridisch getest worden, ku mi ta mira ku tin kosnan ku nos no por sali for di mesun porta gustosamente, bo por yega serka mi, nos por papia, anto si no, nos tin ku buska un otro manera pa nos por los e op, pero tin diferente vonnisnan ku a bini ku no a wòrdu implementá, anto eseinan pa mi ta un raadsel kompletamente ta komportá. Anto manera bo ta bisa pa bagatelisá ku e ministerio ta wòrdu bagatelisá, e hendenan aki ta e hendenan ku tin ku duna bo servisio públiko. Kon bo ta verwacht ku nan lo bai funshoná pa bo si nan mes tin grudgenan ku no a wòrdu opgelost? Anto nos ta lubidá ku e asset di mas importante den bo kompania ta bo hendenan. Si bo hendenan no ta huntu ku bo, si bo hendenan no ta kargá bo, no kan je de tent sluiten, pasobra bo no tin net net nada. Kon ku bai bin? Ora bo bisa di foi 2016, mi ke wak bek un rato ku bo paso si mi kòrda bon, entre 2012 pa 2016 tabata tin un gobièrnu ku a sinta kasi kompleto. Na momento ei tabatin un splitsing, so ora Moses sali for Partido Pais, bo tabatin Etienne van der Horst ku tabata minister BPD i e tabata un djis na manera sinta ku el a bai purba na trek recht tur kos, i dena mi ta kòrda el a ku e ambtenaren ku tabata na kas di diferente ministerio nan bisa shòbel nan manda nan otro kaminda pa nan traha i a bisa ta tin un semi pas kreá bèk den e ministerio, kambionan den hefenan, si otro hendenan ka bira hefe ku ta tin hendenan malkontentu, ta nifiká ku ta supos ku i nan e ministerio aña un rust atrobe. Pero si bisa mi tin kosnan tòg keda pegá e ora ei. Korektamente, bo tin ku tene kuenta no ku no ta tur kos ta sali den un bia. Manera bo ta indiká, señora Van der Horst, bèrdat den pasado a hasi e eksersitio aki pa rehabilitá tur e medewerkernan ku tabata riba non-aktief, enton esnan ku inderdat ya no ta despues di nan non-aktiviteit ya no ta pas mas den e kultura di e organisashon aki, pa realoká nan otro kamindanan. Pero durante traspaso di añanan kambionan a sigui bini. Tabata tin mas puntonan ku a subi riba mesa ku ta pone ku naturalmente e lista ta wòrdu adaptá, pero tin hendenan ta bien serka. Anto lokual ku tabata e punto importante ta ku e lista ei no konstantemente tabata subi riba mesa. Ke men no tabata un lista ku bo ta bisa ta laga nos bisa fásil pa yega na dje tur ora òf no tabata yega na dje tur ora pa por a adaptá. Anto p'esei mes awor aki nos a bini ku e parti di mobiliteit, mi no sa si señor Javier a tende di dje, ku den parti di Jairo ku tin e parti di mobiliteit aki ku netamente ta identifiká e grupo di hendenan aki pasobra bo tin naturalmente e splitsing di non-aktiviteit pasobra tin disiplinaire trayect kanando pa ku nan. Anto bo tin e parti di non-aktiviteit pa motibu ku por ta ya e hende aki vanwege gezondheidsredenen, por ta di su kapasidat, kiko ta otro ya no ta fit mas pa den e funshon aki, tur ta wòrdu meegenomen den mobiliteit. Esnan ku disiplinaire trayect mester wòrdu afgehandeld, anto e otronan ta hasiendo wel degelijk tur eksersitio pa nan wòrdu di plaats atrobe. Esei ami mes por bisa bo, onder di mijn regie awor aki ku mi tin richting di 7 luna, si, 7 luna, nos a hasi dia 9 januari ei, ya nos tin mas o menos un 5 empleado kaba ku nos a rehabilitá. Esei mi ta papiando di BPD so, ku nos a rehabilitá i pone otro kamindanan, pasobra ta hendenan ku hopi bia por ta pa kosnan chikitu, un diferensia di opinion na trabou a pone ku kosnan ta eskalá. Anto ta hendenan ku eigenlijk ta tin un sierto kapasidat, tin un sierto kompetensia ku por wòrdu usá otro kaminda. Me no tin sentido pakiko hendenan aki mester ta na kas ta kobra pa pueblo haña un impreshon efo. Ata hendenan ta kobra sin ta traha atrobe pa bolbe haña e bestempeling ei. Anto hendenan a wòrdu rehabilitá. Ke men ta kosnan ku no ta un kos ku por tuma lugá den 4, 5 luna. Bo tin un lista ku bo tin ku rehabilitá, pero ta kosnan ku wel degelijk ta tumando lugá, pasobra ami mes, si mi bisa esaki, señor Javier, ami mes ta sinta één keer per maand, nos tin nos maandelijkse overleg ku arbodiensten, kaminda nos ta pasa riba e lista di langdurige zieken, e lista di non-actievennan tambe ta gepaard na dje. Ami mes ta sinta den e werkoverleg. Pasobra mi no sa si bo sa mi achtergrond, banda di HR, mi ta bedrijfsmaatschappelijk werker tambe. Ke men mi mes ta dominá e materia, mi mes ta den e kos. Ke men mi mes por duna indikashon tende e hende aki hasi tal i tal i tal i tal kos kuné. Wak pa tin tal i tal i tal i tal vastlegging. Ke men mi mes ta sinta den e werkoverlegnan di arbo i duna mi input riba esaki, lokual ku no tabata tin den pasado, pasobra mayoria di e ministernan den pasado natural nan spesialidat hopi bia ta hurista, nan achtergrond ta kai otro, ku di un manera of otro ku nan ta mas dependiente di consultant, nan por ta mas dependiente di e ambtelijk apparaat. Pero ami mes, mi mes ta verdiep mi mes den kada kaso ku ta di atenshon, anto mi mes ta pak e aan, mi mes ta sinta ku hendenan tambe ku ta langdurig ziek, mi mes ta sinta ku vakbondennan tambe erover, mi mes ta den e werkgroep, pasobra nos ta pendiente pa e MB, kaminda nos tin un werkgroep ku nos a richt op, konsistiendo di miembronan di tantu sindikalismo komo parti di mi kabinet i mi SG, pa pak op tur e achterstallige rechtspositiesnan ku no a wòrdu afgehandeld. Ke men mi mes ta sinta den nan, anto e commitment ei, e toewijding ei, mi ta kere ta e added value, e competitive advantage, nan nos bisa na ingles, ku ami tin kompará ku e otronan. So mi ta echt Na mi dediká. Puntra esaki. Anto bo pos bo tin mas di polítiko kuné. 4 aña sufisiente odi pa bo di ministerio? 4 aña ta sufisiente pa mi den ministerio aki, atrobe. Ami ta hasi mi trabou ku asina amor, señor Javier, ora mi drenta, por ehèmpel, ora mi drenta Kranshi, no, mi ta yama Kranshi mi damesorganisatie. Pasobra voor duidelijke redenen. Ta nan nan struktura ta mas tantu ta hende muhé. Tin ta dos pa tres kabayero tin den e hòki di tur, ta dos rei tin den tur e prinsesa ku e reinanan ku mi tin ei dena. Ora ku mi drenta na Kranshi, einan ta un felisidat ora nan mira minister. Anto tin hendenan ku tin un sierto opinion tokante di Kranshi menos positivo, pero tin otronan ku ta bisa: "Minister, bo sa, mi ta mira kambio den Kranshi, mi ta mira e, kon ta bisa, e entusiasmo ku mi ta wòrdu tratá." Anto atrobe, bo mester konosé bo doelgroep. Bo konosé nan, bo ta drenta, nan ta karga bo, bo sa, bo ta sinti ku nan ta aseptá bo. Atrobe, we hoeven niet van dezelfde politieke kleur te zijn. E feit ku nos ta respetá otro, nos ta traha ku otro di rèspèt, kada ken ta haña nan derechi, ya? Ta duna bo e gemakzuchtigheid ku e hende ei bo sa ku e ta traha naar eer en geweten ku bo. Pasobra no nesesariamente nos mester ta dje mesun koló hoor, hoeft niet. Pero No, si, ta profesionalismo si ta un koló e tin. Si. Bo komprendé? Awor, promé mi ke finalisá para ku mi no sigui. Bo sa ki lo mi deseá masha hopi mes pa menshoná diferente kosnan hoy. Ora ku desishonnan tuma lugá ku kambia hendenan di posishonnan, ambtenarnan, menshoná esakinan tambe pa komunidat sa. Mi ta kohe un ehèmpel un ratu, mi ta m'a bai m'a bai kohe un ratu ehèmpel, bo ta mira un mail di gobièrnu di Kòrsou tambe den dje. Gobièrnu hulandes no ta manda bo un mail splika bo ku na ken nan a pone riba tal posishon. Men bo sa ken ta hefe na tal kaminda. Tin un mail di gobièrnu di Kòrsou tambe den awor. Di último aki gobièrnu di Kòrsou a hasiel ku e meneer ku a bai ku ta bai e meneer di VNA, of VDC, sorry. VDC, korekto. VDC. Esnan, enton mi ta spera ku ora nos tin un nombre di un direktor, por ehèmpel na BPD tambe, pueblo ta sa ku tende kita Juan Bimba ta bira direktor riba e stul ei, pa pueblo stòp di mustra dedo riba esun ku tabata te enanan kaminda ku e ta kompletamente leu fichinan. Sí. Mi ta tuma e punto aki, point taken, anto mi ta tene komo un punto di opservashon pa ora tin e kambionan natural. Mi ta apresiá masha hopi mes e feedback. Sí. Na mi, na mi, kiko Pablo bo ta bisa, ok, den 2026, no mi sa ku tempu ta bai laga nos awor aki, 2026, esaki E sigur mi ke conversacion bai ta logra. ameno, e conversacion ta Sí. ameno. 2026, esaki sigur mi ke bai logra pa ku e ministerio. Bon, pa mi un dje puntonan primordial ta, mi no sa si pueblo ta na altura, pero na mi duna un tiki splikashon. Nos tin un kompania di consultant ku a hasi pa nos un onderzoek riba nos bezoldigingsstructuur. Abo komo ex-ambtenaar, señor Javier, bo sa ku nos tin No, un mi tabata bezoldigings... ambtenaar, ma djis traha medewerker so. Mi ke tende di Bo no ambtenaar ei. tabata ambtenaar, oké. Ma Pero dia bo tin, 29 ori, bo tin januari afinidat ku gobièrnu, 2021, sí. Bo ta tin raakvlak ku gobièrnu, sí, ku bo ta komprondé struktura 29 un januari tiki. 2021, e último minister a pidi mi pa mi solisitá bira ambtenaar, mi a bisa nan mi no ke. Bo no ke, oké. Pero No. ori bo tin un tiki afinidat, sí, bo tin un tiki konosementu, sí, kon e ambtenarenstructuur ta hinká den otro. Korekto, Nos sí. tin un bezoldigingsstructuur ku ya algun aña kaba nos tin ta indeksá, pero e e bezoldigingsstructuur aki nunka no a wòrdu revisá. Den e kuadro ei, konforme di lokual ku e e e grupo di konsultonan a saka afó, ku nos bezoldigingsstructuur di schaal unu te ku nuebe ta konforme merkado laboral, ta marktconform nos bezoldigingsregeling. Pero, vanaf schaal dies bai schaal diesocho ku ta e schaalnan eigenlijk di young professionalsnan, schaalnan kaminda ku bo tin juniors riba leidinggevende positiesnan, vanaf di schaal nos no tin espasio pa kompetí mes ku private sector. Kiko esei ta trese kuné? Esei ta trese kuné ku nos tin un brain drain den gobièrnu ku un parti kaminda ku ami ta gusta yam'é vergrijzing, den HR nos ta yam'é de silver economy. Kaminda ku bo tin hopi hende ku ya ta di un sierto edat ta forma parti di bo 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 aparato gubernamental. Kiko ta pasa na e momentu aki? E ora ei riba posishonnan di leidinggevende functies ku tin ku zòrg pa advies, tin ku zòrg pa nieuw beleid etcetera mi tin tekort na empleadonan. Dus den e kuadro aki nos ta bezig ku e restrukturashon di e bezoldigingsstruktuur. Ya den CGOA partidonan di CCVV ya a haña e presentashon aki. Raad van Ministers tambe a bini a haña e presentashon aki. Anto e mester ta duidelijk pa pueblo e no ta solamente un adaptashon salarial. No, pasobra no ta tur kos ta basá riba sèn. Esei mester ta duidelijk. Bo tin e parti di secundaire arbeidsvoorwaarden tambe ku tambe ta importante. Kiko ta pasa? E ambtenaar ta haña un espasio di formulá su pakete laboral na e manera ku ta fit su lifestyle. Pa nos tin un work-life balance garantisá pa bo tin un Referí aki nan, ambtenaar. por ehèmpel, un ambtenaar por bisa bo sa, en bes di bo nan e mas sèn, mi ke traha un dia ménos òf sinku ora ménos. Korekto, korektamente. Mi ke tin un budget pa opleiding. Na lugar ku mi haña kompletamente vakansiegeld, mi ke tin un budget pa opleiding. Bo sa, na mi ménos na salario, pero mi ke mas tantu dia di vakashon, pasobra mi tin yu ta studia afó, por ehèmpel, ku mi tin ku bai Hulanda, bai serka nan, etsetera. Ke men ku bo ta fleksibilisá e pakete laboral pa nan tambe, ke no nesesariamente ta mará na un pakete di renumerashon so. P'e ta duidelijk pa no ta sèn so nos ta parti. No, e ta mará na e hende su benefisio, e hende su behoeftenan eigenlijk. Pa nos esei ta importante pa e hende su work-life balance ta in place, pa e por duna bo e servisio públiko manera bo meresé, pero ku e tambe tin su bida personal tambe bon balansá. So bo mes sa e palabra mental health ta un kos ku nos tin lastu par di añanan ta skucha di dje, pero ku ta un kos masha masha importante mes, paso letterlijk kada kabes ta un mundu. Anto den e kuadro ei nos ta pendiente pa nos hasi e parti aki, dus e modernisashon i fleksibilisashon, p'esei mes e yama no salaris aanpassing pero modernisashon i fleksibilisashon di e paketenan laboral ku lo bai kana tambe gepaard ku e parti di functiewaarderingssysteem nobo. Nos tabata usa FUACS, pero FUACS no ta bai eksistí mas. Nos a kaba di firma den Konseho di Minister pa nos por haña hasiel den forma di FUARijk, ku ta e e grupo nobo ku ta bai hasi e parti di FUACS. Pendiente pa e grupo di HR hasi e sertifikashonnan nesesario pa nos bai rewardeer e funshonnan di nobo pa nos por tin un bista pasobra kon ku bai bin tempu ta modernisá kosnan ta kambia hopi digitalisashon ke men funshonnan ku ta antikuá tin ku wòrdu reevaluá anto reformulá. Den e kuadro ei, ora ku esei tuma lugá, natural, e parti bezoldigingsstructuur ta bini dje pa nos por yega na e parti hopi hopi importante konforme LMA, ku ta reintrodushon òf laga nos bisa opstarten again di e e HR cyclus, ku ta e planninggesprek, functioneringsgesprek ku beoordelingsgesprekken. Pasobra ya tabata konosí ku den pasado doordat ku esaki no tabata in place, nos tabata ambtenarnan ku ya tin un par di luna afwezig, ambtenarnan ku por ta tabata malu etcetera, tur hende tabata haña e outomatische loontrede ku tabata trese basta disgusto bou di esnan ku sí tabata tei semper bai na trabou. Dori, pa evitá esaki pa nos tin un sistema di balorisashon hustu, nos ta implementá e parti di functionering ku beoordelingsgesprekken, pasobra natural e pakete a bira mas atraktivo, e funshonnan wòrdu reevaluá i modernisá manera mester ta, pero di esei tambe ta bini e deber di e ámtenar tambe pa kumpli ku lokual ku tin riba papel Einanan pa e por haña e balorisashon ei ku e tin derecho riba dje na final di aña. Ke men pa nos tin e parti ei bon en place, esei ta un di mi prioridatnan ku mi tin, lokual ku tambe ta hopi haltu pa mi. Nan ora ta asina, paso paso bo tin ku na mi dies diesinku minüt mas, paso ba drenta ba drenta kaya nan hopi interesante, paso ora mi lokual mi bo ta splika ora aki na Hulanda kinan ta masha normal, nan mi wak si mi por kohe aki riba nan hopi liye pa bo mira paso un dje diskushonnan ku tin hopi aña na Kòrsou por ehèmpel ta ku komo ta bisa kos ei fleksibilisashon di merkado ku trahamentu di ménos ora ku nul uren kontrat ku uitzendbureau e koi tin promé ku 2010 nos ta papia diskutí pleita riba nan sin nunka yega un divishon pero entretantu mundu ta sigui bai laga nos mi ta spera ku bo kinan un ratu kon ami ta traha ami wak ku no tin nada privé riba dje akinan Pone, Ami ta traha mi mes, mi tin mi, mi tin un truck ku mi ta manehá ku nos ta bende kos. Mi mes a mi ta entrevistá, bo mi mi ku traha Johnny Kelly. Mi kaba aki ta kambia paña sigui traha. Dushi! Pero banda di esei mi ta traha tambe via di un un website ku yama Temper. Riba dje bo ta haña diferente trabou, bo ta gewoon ok esaki bo ke kue awe, bo ta kuele, als ZZP'er, anto bo ta paga bo belasting despues. Awor, loke mi ke yega na dje eigenlijk ku bo ta, Um, kon habrí ambtenarij slash sindikato slash otro partnernan ta pa skucha lokual ku minister ta tresiendo dilanti awor aki? Paso bo ta kanando dilanti segun mi. Segun mi nos hendenan ainda ta den ta den e tempo ku nos tin ku bai restrukturá posishon hurídiko di trato. Nos tin nan Bon, ainda. No, atrobe, e presentashon di e e parti aki a wòrdu hasí den e plataforma legal ku tin kaminda ku gobièrnu ta spar ku sindikatonan, ku ta e plataforma di CGOA. Partidonan den CCVV a haña presentashon kaba ku nan mester a duna feedback riba dje. Nos ta pendiente pa e werkgroep tambe konsistiendo di tantu representashon di gobièrnu komo sindikatonan pa bai den e verdere uitwerking di e parti aki ke men nos ta kana huntu ku sindikatonan. Ora bon, laga nos ban ser sinsero. Minister Kimberly no ta mira sindikato komo enemigu at all. Mi ta mira sindikato komo un sparring partner ku nos tin ku kana huntu. Paso eenmaal mi mustra e empleado públiko ku sindikato ta den mi site, ku sindikato ya kaba ta informá dje parti aki, outomátikamente mi a gana su konfiansa. Ke men pa nan mira ku nos ta huntu den e trayekto aki. Pero nan ta habrí Pues. sufisiente pa kana na e speed ku abo ta Klaro, kana kuné tambe klaro, pasobra. klaro, klaro, klaro. Esei ta sin lugar a duda. Kon ku bai bin nan tambe ta konsiente di e avansenan teknológiko ku tin. Mi tin ku broma bo tambe parti aki dia sinku di yanüari ei, ku tabata e promé dia di labor pa ku ámtenarnan. Ya nos a pasa e e promé grupo di klientenan ku a pasa na rijbewijs ku ku outo outomátiko. Te men nos ta kanando den e direkshon ei. Digitalisashon tambe ta kai bou di mi kartera, bou di BPD. Ke men nos ta kanando den e direkshon ei. Ke men laga nos ta hopi positivo riba e parti ei. Mi tin masha masha bon kontakto mes ku partidonan den den CGOA, partidonan di CCVV natural. E men nan tambe ta komprondé e nesesidat pa tin un adaptashon. Paso kon ku bai bin, nos tin ku kita for dje mentalidat ku un hende tei di ocho pa sinku na trabou ta nifiká ku e hende tabata produktivo. No. Aanwezigheid is geen prestatie. Het is niet randvoorwaardelijk pa bo tin un prestashon. Anto tin funshonnan, manera nos tabata papia preliminar, tin funshonnan ku bo por hasi kompletamente for di kas, tin funshonnan ku natural ta rekerí ku bo tei un sierto momento kinana. Anto laga nos ban ser sinsero, I tin nos a siña hendenan. kaba den covid. Exactamente, anto tin hendenan ku nan ta di anochi. Por ehempel, ami mes un persona ku dia ta tin ku behandel begroting, pa mi kos tabata ta geweldig, so ta hopi laat ke kos bo ta bezig, pero e momento ei ta mas un verhelderend moment pa ami, mi ta lesa mucho mas fácil, mi tin mi trankilidat, ke men kada hende tin un sierto forma di funshoná, anto nos mester kita for di e aanwezigheid anto bai ta mas resultaatgedreven, pone maatstavennan ku e hende tin ku kumpli kuné, anto hou e hende verantwoordelijk pa su produkshon, no pa su aanwezigheid. Tantu bal e hende ta yega 8'30, pero e ta bira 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 na trabou, prek 12'or, bira bira bira, bin bèk 1'or, bira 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 5'or el a bai kas. Kiko e hende produsí pa bo? E hende tabata aanwezig? Al kontrario, e hende ei ta gastu e ta pa bo, pasobra el a usa tur bo koriente, usa tur bo produktonan, pero e no a duna bo e lokual ku eigenlijk bo ta verwagt di dje. Verwagt. Pero e ta nogmaals, e ta un manera mas grandi di pensa, ku na Hulanda ku ta normal. Mi ta kontentu ku bo ta bin purba na introdusí esakinan den un ministerio ku ta asina importante pa gobernashon i mi ta spera ku e no tarda hopi pa nos yega na implementashon. No, So bibia no, aki aya pia no. di pone nos tin un gobernashon di añanan ku ta usual ku stukken ta pèrdè. Mi no sa di kon nos ta traha ku stukken ainda, siendo tur kos bai digital hoy en dia. Tur kos bai digital, pero atrobe, e parti di digitalisashon tambe ta kai bou di BPD. Parti Bou di di bo tambe. digitalisashon aki, mi tin ku bisa, ta un kos basta grandi, hè? Nos tin ku digitalisashon no ta zomaar bo ta pasa over na digitalisá. Bo tin e parti di schaduwdraaiend, bo tin e parti di cybernetische securities ku bo tin ku hou bo mes na dje, pasobra kon bo bai bin bo por permití ku bo informashon ta riba kaya. P'esei mes mi tin e parti di College Bescherming Persoonsgegevens ku tambe ta hoog in de vaandel pa ami awor aki pa e aña aki pa nos por stel esaki vast pa nos bemannen bèk, AVG? pasobra nos tabatin e kaba. Korekto, so nos tabata tin e kaba, awor ku nos ta bai bemensen bèk, manera ku e tabata ta pa nos por sigui kana ku e proseso. Nos tin ku bini ku un directie informatievoorziening en digitalisering tambe ku tin ku bai bira e regietrekker di e parti di digitalisashon den gobièrnu kompleto. So e kos aki no ta un kos Kiko fásil. bo Paso ta kopia for di, por ehèmpel, un onderwijs ku ya hasi gran parti di digitalisashon? Exactamente, net esei mi tabata bij bisa, mi collega Steven Heidoorn ta voorloper den e parti di digitalisashon I aki. e mes tin e kennis nesesario tambe personal. Sí, paso e mes ta IT'er, korekto. Nos ta tuma lokual ku e tin kaba, nos ta usa lokual ku e, nos pone lokual ku e tin, pero pa nos lokual ku ta importante ta ku de parti di gobièrnu, e tin e parti di onderwijs, e parti di gobièrnu, vooral e parti di digitale handtekening pa nos ta importante pa nos por permití pagonan online. Ke men toch e ta toch un beetje deviant for di lokual ku señor Van Heidoorn ta hasi. Nos ta hasi uso di su expertise natural pasobra e ta e voorloper. Nos a sinta regularmente ku su kabinet pa duna nos insights i kon nos por pak op sierto kosnan, pero nos tin un sierto rumbo ku nos tin ku kana toch, kaminda ku nos tin ku bai zorg pa nos ta e overkoepelende orgaan pa trek e parti aki. Manera mi a bisa, Interesante. nos tin e parti di integriteitskamer tambe ku ta importante. Bon, na Kòrsou ku nos ta papia di integriteitskamer, pero nos papia di integriteitsbureau. Ke men e tres Kiko puntonan pa ami kiko ta lo bira precies? importante. Alblief? Kiko e integriteitsbureau e lo bira precies? Wak atrobe, kon ku bai bin, ora bo ta traha den gobièrnu, bo tin akseso na hopi informashon. Anto, het komt veel te vaak voor ku di un manera diferente anto, informashonnan ta sali riba kaya sin ku nan tin ku sali. Informashonnan di hendenan ta riba kaya, nos mes ta pone poko kos riba medionan sosial waarvan bo tin ku pensa ku no, esaki ta privacy di hende, esaki tin ke ber ku ta mi konosementu ku mi a haña durante di uitoefening di mi ambt, ke men no ta informashon ku mi por saka, no ta informashon ku mi por kompartí zomaar. No ta vanzelfsprekend pasobra mi ta traha di un sierto ministerio, un otro ministerio a pidi mi informashon di tal kandidato, ta zomaar mi por pasa informashon over. No, e kos no ta funshoná di e forma ei. Tin, mester tin un struktura, mester tin sierto wetgeving. I no zomaar onderlinge regelingen ku nos ta disidí, ah no, bo a pidi mi un koki, mi ta kue, mi ta mand'é pa Mand'é, bo. ja. No, dat Ja. kan niet. Dat kan Ja. absoluut niet. Pasobra den paisnan muchu mas grandi si nos kue, Hulanda mes tambe kos no ta kosnan ku por tuma lugá dje forma aki. Ta masha beleid en en regelgeving en wetgeving tin pa bo por bescherm tantu e privasidat di e hende to ku e integridat di e organisashon ku e hende ta traha. So bo por maginá Bo bo nos ta bo usando wòrdu. wòrdu ki kaba veilig mailen of of e ta bai gewoon? Nos ta usando veilig mailen pero atrobe un bia mas nos ta tòg den e momento di kouchi boulo kaminda ku bo ta purba di tin. Mi duna bo un ehèmpel. Si mi tin un proyekto ku ta rekerí algun informashon di hende por ta ku no ta biba na Kòrsou mas, ta via di Kranshi bo tin ku haña e informashon ei. Mi no ta duna outorisashon na e hefe di Kranshi pa saka informashon ei zomar mand'é via di mail zomar. No, e tin ku bai via di kouchi boulo tanten pasobra mi tin ku garantisá, unu, ku e informashon ei ta yega serka e hende ke tin ku yega, to di dos, Bo ta maginá bo si algu mester pasa ku nan sera e sistema di kranshi, sera pais Kòrsou fo'i su sistema? Ik heb een groot probleem. Ik heb een heel groot probleem. Ke men e ta pasa di e sistema di kouchi bou lo kaminda ku mi ta bai kuné riba papel, numa mustra be riba papel, pero e por dura un tiki mas largu, pero mi sa si ku m'a garantisá e siguridat ku ta einan nan ba haña e informashon i mira en klar. Ke men einan nos tin ku bai yega. Ja, ja, Ke men ja. e kaminda ta largu ainda pasobra atrobe nos mester ta hopi realístiko ku dos pia riba tera. Nos no ta n'e fase kaminda nos tin ku bai reinventá un wiel ku ya ta Wiel, ja. draaiende kaba. Awor, Ya? e loke bo ta splika aki, laga mi puntra bo esaki pa Yuko Son biba na Hulanda, pasobra un kos ku nos tin binti aña ta kamp kuné, bo ta tene aki na Hulanda ta masha normal mes, Doló di kabes ku si bo mester un papel na Kòrsou, si bo mester un kos di SVB, bo tin mester un kos di Kranshi, bo mester atendé ku un kos di rijbewijs aki nana, bo mester buska papel di Kòrsou si bo ta resien. Tin un fórmula ku esaki taña por wòrdu fleksibilisá òf wòrdu hasi mas fásil manera bo ta atendé ku tur kos aki na Hulanda? Sí, esei ta e meta tambe ku nos ta bai yega na dje. Vooral ku e parti di digitalisashon aki ku e e manera bo a bisa e AVG ku e digitale handtekening etcetera, nos tin ku yega einanan pasobra manera bo ta bisa ta un e ta un living nightmare pa bo por haña e informashon ei pa motibu ku no tin niun wetgeving ku ta stipulá ku outomátikamente mi por pas'é. Anto esei ta kosnan ku juridisch bo mester ta goed ingekaderd vooral pa e parti cibernetico, e parti di AI pa evita cu e informacion aki ta desvia ata bo bo informacion ta riba caya. Un cos masha sa masha facil mes, tin algun testnan si nos cu e riba e area medico, bo tin algun testnan cu por ta nos laboratorionan na Corsou no ta completamente ekipa pa voer uit cierto testnan. E e e e samplenan tin cu bay afo pa bay hasi onderzoek. E resultadonan ei ta zomaar nan ta yega Kòrsou. No ta zomaar bo por kompartí e resultado ei ku un hende ku su e-mailadres ta at laboratorium punt com. No ta zomaar bo por kompartí, dat mag niet, dat kan niet. Ta onderlinge regelingennan tin awor aki ku por zòrg pa e kos via di un forma hopi strukturá, un forma hopi terughoudend bo por kompartí e informashon. Ta kosnan ku nos ta mira komo fásil, pero ta kosnan ku eigenlijk mester wòrdu geregeld den un wetgeving, sí, den un wetgeving. Ok, señora Nami, ma ma hòrt un tiki tin mas tempu di bo. Normalmente ta primer entrevista mi ta gusta si e nèchi ya bo ta bini dos bia, pero bia ki tòg mas sele fe hòrt. Ta nada, ta nada, ku mil amor. Mi pidi nos followers na wòrdu ki mi diskulpa, ma anunsiá awor ku mi ta ku mi ta mi tin dos invitado pero mi ta kere tòg mi ta kòrta e programa aki laga e keda riba su kulpa pasobra mi ta haña e temanan aki importante pa nan ta riba nan kulpa anto mi ta start un otro programa un bes aki shonnan kaminda nos ta papia riba otro temanan di kas di Kòrsou etsetera señor mi ke ègt pidi bo komo minister di BPD pa keda den kontakto kontinuamente ku prensa maña mainta Radio Mas ta yama bo ya maña un app awor kaba ku bisa bo nan debe yama bo pa notisia Sí, pa sí, keda sí. keda den kontakto ku prensa keda splika e Sí. kosnan aki paso komunidat tin un stempel riba ambtenaar ami ta tin un bisiña ku tabata ambtenaar mi sa kon kansa ta yega kas fi trabou tur dia pero nos tin un stempel riba ambtenaar mi tata defunto tabata polis mi sa kiko e ta enserá pero tòg eifona nos ta bisa ku tur ambtenaar ta flo tur ambtenaar ta gana plaka por nada tur ambtenaar Jammer, tin un hopi par di jammer. pompadó den nan tambe si. Tin un par di pompadó den nan, den tur ministerio tin un par ku ta pompadó den nan. Ku mi Esei ta mi ta bisa spera no, pero ku esei no ta den ambtenaar so, den private sector tambe tin dos, tambe tres tin semper bai. Ami ta mi ta usa e nomber un tiki mas tactisch, mi ta bisa tin poko aandachtsgevallen den nan natural. Esei ta tur kaminda, nunka bo no tin un 100%. Den HR semper bai bo sa ku bo tin 20% ku ta esnan ku ta ban bisa over overdo it, ke men esnan ku ta workaholics, bo tin 20%, so bo tin ta un berg parabole ta 20% ku ta workaholics, 60% ku ta duna bo lokual ku bo ta verwacht di nan, anto bo tin e 20% ku ta underperformers. Esei ta logisch, esei ta anatomia di kalke kompania, asina e kos ta funshoná. Ke men bo tin 80% ku si ta siña oké, e 20% ei no tin mag di ta bestempel, di wòrdu bestempeld, ni overschaduwd door di e otronan. Lo ta hopi importante pa abo keda den komunikashon ku komunidat, asina komunidat sa kiko ambtenaar kiko ta desaroyonan di ambtenarij, no solamente pasobra nos tin un kustumber tambe ku ta solamente ora ku un grupo haña nan nan gratificatie ta saka potrèt, tantu haña di trabou ta saka potrèt, òf ora tin fiesta fin aña òf manera dianan aki ku tur kaminda tin un fiesta pa abri aña, nan a kai pone fiesta pa sera aña, pero tur kaminda tin fiesta pa abri aña, ora nan so nos ta mira den den ambtenarij, pero Keda splika desaroyonan aki. Mi ta haña hopi importante pa asina komunidat keda na altura na unda su plaka di belasting ta bai den ambtenarij. Mi ta apresiá masha hopi mes e feedback, lo mi ten'é na kuenta sigur sigur. Anto finalmente tòg mi mi no ta un bon periodista si mi no para ketu na dje, anto mi no ke bai den e e e situashon aktual pasobra nos sa Mi ta start un otro programa riba e tópiko un bei, pero mi ta den buskando informashonnan pa mi programa na e dianan aki, mi ta bin komprendé ku na Kas di Kòrsou tin un kandidat tienda ta traha ku no ta ámtenar, kontraktant, pero hendenan ku tin años laborando kaba. Kon nos por hasi, kon kon e kos aki ta bai segun abo? I mi ke para ketu na dje konsientemente den final, pasobra esun ku ta keda na Hulanda tambe ta yu di Kòrsou. E tambe ku sigur esun ku ta traha pa su komunidat i nanan. Un bes mas, lòs fo'i tur lokual ku ta pasando den kas di Kòrsou òf ku no ta pasando. Sèk e ámtenar òf e hendenan ku ta traha i nanan, komportá ku nan ta kontraktá traha un par di aña den kas di Kòrsou. Ta kos ku por kambia? Bon, ta e situashon di kas di Kòrsou, ami tin ku bai verdiep mi mes riba dje. Mi ta bisa bo hopi eerlijk. Lastu tempunan aki mi tambe a komprondé ku tin algun inkietut ku ta den kas di Kòrsou i nanan. No, pero lòs fo'i e inkietutnan ei, Sek e No, no, hendenan inquietud ku riba e pa, no, inquietud di e parti laboral. Esei mi Ok, ke papia di ok. dje. Inquietud riba e tereno laboral, ku tin algun hendenanan ku ta malu, etcetera. Ke men, nan tambe ta riba e lista di arbo, ku nos ta pasa riba Ok. dje, ke men, esei mi tin ku bai verdiep mi mes riba dje pa mi por bin bek riba dje. Atrobe, Mi a tuma nota di algun kos ku riba e parti laboral ku ta tuma lugá ei bandanan, m'a komprondé esei, pero natural tur medaya tin dos banda, mi tin ku skucha natural e di dos banda di medaya, enton pa mi por bai pak aan kiko presis ta, pa mi por saka afó eigentlik kiko ta pasando, pa mi por bin ku un plan van aanpak kon nos lo por sut e hendenan aki di forma mas mihó. Ok, mi ta spera di kurason ku por atendé ku nan pasobra ku for nan ta sirbi komunidat di Kòrsou, mi ta kere nan tambe tin mesun derechinan ku ámtenar ku ta haña nan. Anto mi ta bisa bo, por ehèmpel, ayer anochi mi tin kombershon ku hende ta bisa mi si, pero nos no ta haña bashí premi. Ke men nan ta nan ta trae nan, pero nan ta haña bashí premi pasobra nan no ta ámtenar, ta No ta trese nos ámtenar. trese nos den henter e kas di Kòrsou. Bon, anke tin hopi trahadó tampoko i mayoria ta na kas awor aki dus. Pero ta trese nos ta haña bashí premi den den i nan. Anto Con nan cu nos mester por yega na otro. P'esei mi ta bai wak esei, mi ta bai verdiep mi mes den e parti aki natural atrobe. Manera bo a tende, mi tin asina tantu kos bezig ku nan, enton ta ta kosnan ku ami mes ke verdiep mi mes den dje. Esei ta e tipo di hende ku mi ta, mi mes ke bai aden, mi mes ke tende, mi mes ke papia. Sí, e ta Anto bon. den overleg asina mi tin ku bai tende natural e di dos banda di medaya e ora ei pa mi tin un bista kompleto di kon e situashon ta òf tenminste mi a skucha tur dos banda, enton pa mi por bini ku un plan van aanpak Kon nos lo bai sut esaki pa nos por krea un win-win senario pa ambos partido natural. Sigur. Señora masha danki mes pa bo tempu. Um, Danki na mi na bo. pidi bo, bo famia mi disculpa ku mi a rek un poko, pero mi ta kere ke tabata bal la pena. Sí, danki na e espacio señor Javier. Um, kalke kos ku bo mester di mi, bo sa unda bo ta haña mi. Anto nos ta ei semper bai pa informa e pueblo te kaminda ku nos por. Anto kalke pueblo tambe via di mi Facebook account si bo sa tin algu di puntra, Yega serka mi, bosan sa, ami ta basta lagdrempelig, ke men di mi ta kana den pueblo normal. Yega serka mi hasi mi pregunta pasobra bo men kem t'ei pa bo. Ok, danki. Te otro bia. Bon, danki, si. Ayo. Ok. Shona, nos a kombersá ku minister di BPD Kimberly Lewentai. Manera mi a anunsiá inisialmente, lo mi mester a sigui awor aki mesora ku Jordan Pieter, pero mi ta bai kap e programa aki pasobra mi ta haña esaki mester keda riba su kulpa. Mi ta haña tòg e ta importante pa e programa aki pa bo por wak e bèk si bo ke despues riba su kurpa. Anto ora mi kaba kinan mi ta bai entrevistá e meneer ku ta supos di ta esun ku a saka tur lokual ta pasando den Kas Kòrsou. den publisidat último dianan aki. Danki na Minister Kimberly Liebenthal pa ekstendé nos entrevista aki. Mi ta kere sigur un programa bon kontenido, bon informashon. Anto mi ta spera ku nos lo keda mantené kontakto, keda haña mas informashon di su banda i su ministerio tambe. Abo ku ta wak nos, laat mi bisa bo te mas grato. Chau! Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa.